Holola uulumentu woye megumbo. Yaa ngaa ando omukulukadhi gwoye te ku mono uuwaya, owa mona iihuna. Odhoshili, tu na aagundjuka taa hokana nena. Nena onda dhiladhila methimbo lyongashingeyi. Taa hokana shili itula mo, ya tya iituthi iinene ya longekidhwa nondjundo yopashimaliwa, ashike ongushu yondjokana kaye yi na. Oye na owala ongushu yefuulathano. Otwi iyadhe tu na oondjokana odhindji dhaagundjuka tadhi teka methimbo ehupi. Shinyanyalitha, ihe otadhi teka shaashi aantu inayi simaneka. Uuna omukulukadhi gwoye e li megumbo, wa sa oshimpwiyu kutya egumbo lyoye oto li sile oshimpwiyu pankalathano ayihe. Otu na aasamane aantu ya hokana aakulukadhi ndele nosheelelwa hasho sheneshene, okwa nyengwa oku shi eta megumbo, osheelelwa. Ashike oha longo. Otu na aasamane ya hokana aakulukadhi ya ye li momagumbo, ndele anuwa noshiti sha gwila po megumbo, ye shi taaguluka ike, peha lyoku shi egeka nenge eshi ndjikile. Aakulukadhi yamwe otaya yemata taya ti, Omuntu gomulumentu e na egumbo lye, ndele okwa nyengwa owala nokukutha ekuya nenge ekatana. Aye, ngiika oye li moshinanena, taya kwata omakuya itaya ningi otindo pomake. Oshinima shono uukatalume. Shaa ngaa ando omukiintu omukulukadhi gwoye te ku mono uuwaya, owa mona iihuna. Holola uulumentu woye megumbo. Owete ndje ngaa? Nda ti ngeyika ndi na etya wu ka tunge ongonyo. Mbono uuwaya wotango shaa ho tungile omukulukadhi ongonyo. Mbono uuwaya wotango ngele ho kuthile omukulukadhi omupini. Mbono uuwaya wotango ngele ho ipupulile ponto omukulukadhi goye shaashi kwe na ompungulula. Omukulukadhi a popiwa naye nelaka etalala, ke mu nyenga, oku na omutima omupu, ke kwete okweeta ohenda nokuuva ko. Pitika ndje ndi popye shi ndi wete momeho gandje kepipi lyaanandjokana aagundjuka paife. Nda hala ndi ku keelele ko. Aalumentu ya hokana taya thigi aakulukadhi yawo momagumbo, taya yi komahala gomainyanyudho, taya kuutumba naafuko piitaafula, e taya yolo pokati kokanya, taya kutitha aafuko, mbyono iilengitha. Kala wu uvite wa simaneka omukulukadhi gwoye kutya ito nyanyudha gulwe pombanda yokunyanyudha omukulukadhi gwoye. Iinima mbyono oyo nee hayi eta uupyakadhi momagumbo, e tayi eta okwaahena ombili, e tayi eta wo natango ondhino, e tayi eta wo natango uutondwe, tandi popi nee tandi ti e tayi eta omathindakano gomadhiladhilo haga vulu okukanitha po nomaganohenda mwe ga pewa kuKalunga gokutyapula ondjokana. Ohole. Lyi li epaya lyeni mpa. Namu idhanena nuuyuni.